Kay uyariy p'anqaqa Tomás Katari Kurusayarwi qheshwa runa simi kawsay hatun wasiq kamachiyninman hina ruwakuspa karqa. Qheshwa siminchispi hawariykuna. Misiwan huk'uchawan. Uj p'unchay misiqa huk'uchata mikhuyta munasqa. Manataq huk'uchaqa mikhuchikusqachu. Misi hap'inanpaq pakaykukusqa. Chaypitaq huk'uchataqa misi mana hap'isqachu. Jinapi misi mana huk'uchata hap'isqanmanta phiñarparikusqa. Chaykamataq huk'uchaqa hatun orqo pataman pakaykakamusqa. Misitaq mana tarisqachu. Imajtintaj mana chay huk'uchata tarinichuri? Huk'uchaqa orqo patapi asirikushasqa. Chayllapi uj katariwan tinkuykusqanku. Huk'uchaqa rikuytawan anchatapuni mancharikusqa. Manchariyninpiqa anchatapuni khatatirishajtin, kataritaj qhawarpaytawan ripusqa. Jinallapi misiqa chay orqo pataman wasarisqa. Huk'uchataqa rikurqosqa, usqhaytataj risqa. Huk'uchaqa mana rikukusqachu. Chayllapi misiqa ch'insitullamanta qayllaykusqa. Chaypitaj ujllata phinkispa huk'uchataqa mikhuykakapusqa. Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo, Interred chaymanta, kay Asociación Cultural Amistad y Ciencia wasikunaj yanapayninwan kay ruway ñawpajman apakurqa.